Sekuza kufika iinyanga ezintlanu i-SABC ingenabhodi. Ngelixa ikomiti yezonxibelelwano isithi ilandele yonke imiqathango efunekayo, umongameli uvakalise ukuxhalaba ngamagama abagqatswa abathathu ongeziweyo. That the issue of 12 applied to the appointing authority, not to Parliament. There's no restriction in terms of how many candidates Parliament should present to the executive. Lelwano umongameli uvakalisa ukuxhalaba ukutyikitya amagama amathathu ongeziweyo ngaphezu kunalawo ali-12 afunekayo ngokomthetho. Ufuna lo mbandela uqwalaselwe kwakhona ikomiti yezonxibelelwano. Ngokwencwadi kamongameli, usihlalo wekomiti uvumile ukuba la magama bekufanele ukuba angafakwa. Nakuba kunjalo, umongameli uthi la magama inxalenye yesindululo esithathwe yi-National Assembly, nto leyo angenakuyibetha ngoyaba. Lo mbandela uphinde wavela kwintlanganiso yekomiti yeenkqubo ze-National Assembly, amalungu efuna ucaciselwa ukuba ixinge phi. To hold the executive to account, we need to know exactly what is their problem with regards to the board, and what did we supply to them. The issue which was raised in the letter of the president is, one, the status of the people who were being nominated, whether in fact vetting had been conducted. Kusenjalo, umongameli urhuqelwe kwinkundla yomgaqo-siseko ngumbutho ongenanto yakwenza norhulumente ngenxa yokulibazisa ukutyumba ibhodi ye-SABC. Ukanti amagosa aphezulu e-SABC agxothwe amatyeli 2 epalamente siskopa emva kokuza engakhatshwa yibhodi. Dingulama Matya, weendaba ze-SABC epalamente eKapa.